Hi everyone. Today we're going to learn 30 animal names in English. Are you ready? Let's get started. Ant, 蚂蚁、 antelope, 羚羊、 alligator, 短吻鳄、 bat, 蝙蝠、 bear, 熊、 buffalo, 水牛、 camel, 骆驼、 cat, 猫、 chicken, 鸡、 crow, 乌鸦、 deer, 鹿、 dog, 狗、 donkey, 梨子、 duck, 鸭子、 eagle, 老鹰、 elephant, 大象、 fox, 狐狸、 goat, 山羊、 giraffe, 长颈鹿、 goose, 鹅、 gorilla, 大猩猩、 hamster, 仓鼠、 hedgehog, 刺猬、 hippopotamus, 河马、 horse, 马、 kangaroo, 袋鼠、 koala, 无尾熊、 leopard, 豹、 lion, 狮子、 ostrich, 鸵鸟。 Awesome! Let's practice one more time. Ant, 蚂蚁、 antelope, 羚羊、 alligator, 短吻鳄、 bat, 蝙蝠、 bear, 熊、 buffalo, 水牛、 camel, 骆驼、 cat, 猫、 chicken, 鸡、 crow, 乌鸦、 deer, 鹿、 dog, 狗、 donkey, 梨子、 duck, 鸭子、 eagle, 老鹰、 elephant, 大象、 fox, 狐狸、 goat, 山羊、 giraffe, 长颈鹿、 goose, 鹅、 gorilla, 大猩猩、 hamster, 仓鼠、 hedgehog, 刺猬、
hippopotamus, 河马， horse, 马， kangaroo, 袋鼠， koala, 无尾熊， leopard, 豹， lion, 狮子， ostrich. 鸵鸟。 Great job! See you next time.